ma via! metto i cubini metto i cubini fai le altre cubini e mi rendi infamio e dai mie io cavolo che non stavo vivendo metto i cubini e miei no, no per Dio io prendi metto i cubini e basta io posso ragionare un altro vassù ti cazzi perché non stucchi ti cazzi ti cazzi che altro signore? che altro signore? no, Dio can anche te Dio can c'è me i carabinieri c'è me tutti i cubini Dio can Dio ladro can di Dio can di Dio can di Dio porco c'è me Dio can c'è me si si, c'è me c'è me c'è me c'è me si tra le mie paure Dio can e porco Dio perché ti comandano tutto ti Dio can ti comandano tutto io ladro Poi ci ci